Bangso bangphu Sopirthe pen awe tanglo mate Halloween adim stangtet che endam etlo alangri long lake chukihula lindok Rongpi arong amekar kalitang sarsing Rongpi alangli sarburamen lake kalitang ra Rongpi alangli kalitang ra Rongpi asopo adagwamlo alangli mahangketek aningkan lake 1939 lapente kaliat aningkan mate arong kacewoy ke lake jamipo Aciklu nipai ingko rahini ada porpai po ningkan surhini ra ingko raplisi amek cilo alangli lu ka charli lake daithor ME school along pli angdeng an charli lo aphitu aron chelardun si Christian dunlo alangli Christian ki dun mate patisma ke en dun lake kangnek phangcho mate longri pastor ari deng pensi lang parbiblo Lapen 1964 aningkan Chukihula ME School along Chukidar Asaita claim dunla. Lanchot kalisi 1989 pen 1999 an Arnam Asai along mate Mondulia long Dikon Asaita claim lang. Cita kopai ke lang muajok ningkan trokner kebra pho kechok aningkan ke asumar bang pho lake mensing Rongpi Joysing Rongpi Stanley Rongpi Hudang Rongpipi, Kace Rongpipi, akorte bang thom lapen ingjer bahini. Kadukawe bang phua somar phan chiute kangsi. Chomreng me chelu julo, bangso alam arjulongsi. Rongchedon Baptist Church jabang atumpen sining hemreng me kepali jia phan Bible purhi ponsi arnam ahir jume hang pusi nilitum News 24 Karbianglong asai hemlong birta nakpale. Lapen nilitum News 24 Karbianglong Achinela hin pen stame mata abitung hin pen sitame alang li phan chomreng me mati sining hemreng me kepali jia phan arnam hirjume hangpidelo News Desk Report News 24 Karbianglong